Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg cov uas nim no ntxim hlub ntxim tshua sawv daws. Nej sawv daws los caum peb sawv daws Hmoob coj Hmoob, ces los txog rau nag hmo thaum ib tag hmo los ces lub tuam txhab Kham Mawv Xej tau muaj me ntsis teeb meem. Qhov teeb meem ntawd mas nws nyob rau qhov uas sawv daws nce npe ntau dhau thiab cov rho nyiaj ntau thiab no ces lub tuam txhab cia li ua hauj lwm tsis zoo lawm, ces tag kis no ua rau sawv daws txhawj thiab ntshai kawg li. Ces tam sim no 12 moos no ces lub no company rov qab mus li qub lawm. Peb kuj tsis paub hais tias nws yuav zoo mus ntev los sis luv, rau qhov peb tsis yog tus tswv uas tswj lub company ntawm no. Ces yog li ntawd peb los mus saib thiab tham qhov lus no txhawb zog rau peb sawv daws tias nws tseem mus li qub los sis tsis mus lawm no na. Es nej sawv daws, thaum ntawd ces sawv daws ua rau hauv ces sawv daws txhawj txhawj thiab ces nyias taus nyias nkag mus yom. Tsuav yog tsis muaj ib qho tias daig lawm no ces txhua leej txhua tus cia li sib tw mus nias qhov ntawd thiab ces thaum zoo li no lawm ces haj yam mus tsis tau lawm no. Ces ua rau sawv daws txhawj kawg li. Peb kuj hais rau nej tias kom nej tsis txhob txhawj, ua siab txias txias thiab siab loj loj no ces los txog rau 12 moos no ces rov qab qhib tau li qub mus tau li qub lawm. Kuj tsis to taub zoo li ib tug phooj ywg nws qhov mas nws hais tias nws tsis tau tso nyiaj tiam sis mas nws pheej nce thiab no ces tam sim no nws cov nyiaj nce mus txog 1000 ntau lawm na. Ces qhov no kuj tsis paub tias yog vim li cas. Tag kis no kuj muaj cov sau ntawv tuaj tias nag hmo rho nyiaj lawm tab sis cas tav li no ho tsis tau pom nyiaj tuaj txog no na. Ces teb rau nej hais tias vim muaj teeb meem cuam tshuam li no ces lub tuam txhab ua hauj lwm qeeb ces nws qhov chaw ua hauj lwm no tsis ua lawm no los mas ces lawv tsis tau xa tuaj na. Ces zaum no rov qab ua hauj lwm lawm ntseeg hais tias yuav tau li uas qhov nej twb rho lawm. Mas hnub no cov peb los mus saib saib puas muaj leej twg nce npe tshiab thiab uas nim no puas muaj leej twg tso nyiaj ntxiv los yog ua cas na. Ntseeg hais tias yog thaum zoo no lawm no mas nws yuav muaj tej yam los cuam tshuam rau hauv no, ces yuav mus tsis tau no na. Ces thiaj li muaj me ntsis teeb meem rau peb sawv daws ua rau chaw khuam siab thiab. Ces cov uas nce npe tshiab tshiab tej zaum tag kis no nej cia li nkag tsis tau li lawm ces nej kuj txhawj kawg thiab. Peb los mus xyuas seb tau li cas, peb mam qhia rau nej sawv daws na. Yuav muab ib tug phooj ywg lub npe no nkag mus rau peb sawv daws saib hais tias puas nkag tau tiag na. Tam sim no li nej pom no ces yog nkag tau os, nkag tau lawm, nkag tau li qub lawm na. No, nej saib, tau 9 dollar nyob ntawm no lawm na. Nej saib, tau kiag 9 dollar nyob qhov no lawm na. Ces yog li no, qhia rau nej tias rov qab ua tau hauj lwm zoo li qub lawm. Txawm li cas los thov uas peb sawv daws siab loj thiab seb peb mam soj qab taug lw mus seb tom ntej no yuav zoo li cas, rau qhov tias peb kuj tsis paub tias yog vim li cas thiab. Ces peb yuav mus saib tias cov neeg uas nag hmo na kuv twb hais ib zaug thaum kuv twb xa xov ib zaug thaum uas 9 moos 20 los yog 21 teev 20 thaum uas yav tsaus ntuj ntawd na, es tib neeg coob npaum li cas no. Ces thaum uas 10 moos sawv ntxov los mus txog ntua rau 21 moos 20 ntawd ces cov tib neeg nce npe tshiab rau hauv no yog 520 leej. Tab sis txij li nag hmo thaum uas peb lub no mas nws nyob rau txhua lub teb chaws yom, rov qab hais ib los ntxiv, nyob rau txhua lub teb chaws thoob plaws qab ntuj no ces sab ntuj tsaus ntuj kaj los nyias ua nyias hauj lwm li na. Ces nyob sab ntuj kaj no ces peb cov tim no ua nruab hnub los ua, ho ua mus txog ib tag hmo los muaj. Cov nyob sab tsaus ntuj ces lawv ho ua mus txog tsheej tag hmo thiab rov qab mus txog tsheej tag hnub los muaj no na. Ces tsam no ces peb ua nruab hnub no lawv ces ib txhia tseem ua los txog tsheej tag hmo li ziag no no, 12 teev ib tag hmo li no ces luag cov nyob sab ntuj tsaus los luag tseem ua qees los txog lub caij no, tab sis mas lub company muaj teeb meem. Ces cov neeg nce npe rau lub sij hawm ntawd los rau tam sim no na, thaum uas 9 teev 20 tau ib tag hmo ntawd los txog rau tam sim 12 moos 30 no, ces cov neeg los nce npe tshiab muaj txog 289 leeg na. Qhia rau nej tias lawv yeej tseem nkag coob kawg li, tab sis mas muaj teeb meem ces nkag tau tsawg zog lawm no mas, nkag tau tsawg zog lawm. Yog muab xam li uas nag hmo no peb saib ces tam sim no nws ib nyuag tsawg zog, tab sis txawm li cas los luag yeej tseem nkag qees rau hauv no. Ces lub sij hawm hnub no, hnub no mas kuv nyuam qhuav saib kiag ntawd mas nyuam qhuav muaj kiag ib tug tso no xwb, tus no nyuam qhuav tso kiag xwb ces twb tsis tau muaj tus saum toj no na. Peb sawv daws saib, peb sawv daws saib na, ib yam tias thaum kuv qhib kiag tau puas tas ntawd mas nyuam qhuav muaj kiag tus no xwb, muaj kiag tus no yog thawj tug tso xwb, rau qhov tias muaj teeb meem lawm ces tib neeg zoo nkaus tso nyiaj los tsis tau, ces lawv tsis tau muaj cov tso li, kuv nyuam qhuav pom kiag tus no xwb. Tab sis tam sim no kuv rov qab qhib kiag ces twb muaj kiag tus saum toj no thiab no. Muaj kiag tus saum toj no thiab no. Ces nej pom tias tam sim no na, tso kiag ob tug na. Ces lub sij hawm no nyias nyob nyias ib lub ntuj, nyias nyob nyias ib lub teb chaws, ces nej yuav pom tias tus no yog tso thaum hnub 31 thaum 5 teev 59 sawv ntxov no. Ces lawv lub teb chaws ces zoo ntawd, cov no ces lawv nyob lub teb chaws nruab nrab ces thaum no yog lub caij pom kev rau lawm. Tus saum toj yom, ces tus saum toj no ces, tus saum toj no ces nws tso rau lub sij hawm thaum uas 6 teev 39 no, ces tus saum tso ua qab zog tus hauv no, tsis tshua tau ib tshuab moos thiab tiam sis nws tso ua qab zog. Ces peb pom tias lawv yeej tseem tso ntau li no na. Ces qhov uas peb los mus saib no hais tias tib neeg coob cas no na, qhov no na, ces yeej tseem nce qees li os, yeej tseem nce qees li no li. Ces peb pom tau hais tias cov tib neeg no, kuv mam qhia rau nej tias thaum uas 9 teev 20 yog pes tsawg yom. Peb saib hais tias thaum uas 9 teev 20 nag hmo na es yog tib neeg nce txog pes tsawg, tam sim no yog 114,796, tam sim no twb nce thiab. Thaum uas kuv saib puas tas mas yog 90 xwb, yog twb nce rau tug os. Yog twb nce rau tug lawm thiab na, ces 89 puas yog? Ces tsam no twb mus rau 95 na. Mas kom nej paub tias nce deb os, nws thaum kuv saib puas tas ntawd mas nyuam qhuav kuv qhib ua ntej no na, ces nyuam qhuav yog 790 xwb na, tab sis tam sim twb yog 96 lawm. Qhia nej paub li ntawd. Thaum uas tsaus ntuj ntawd na, uas 9 teev 20 na, qhia rau nej tias thaum 9 teev 20 na, ces tus lej no nws nyob rau ntawm uas 114,501 leeg na. Ces tam sim no nce los mus txog 90 thaum kuv qhib kiag puas tas uas 12 teev uas 30 na, 12 teev 30 ces kuv qhib ces yog 790, tab tam sim no yog 796 lawm no na. Nej pom tias tib pliag twb tsis tau 30 feeb lawm no, nyuam qhuav tau 22 feeb xwb, ces twb mus li ntawm npaum no leej lawm. Es nej pom hais tias qhov no lawv yeej tseem mus zoo kawg li no na. Es qhia rau nej sawv daws li no, ntseeg hais tias nej thaum nej los pom qhov no lawm yuav ua rau nej sawv daws tsis txhawj tsis ntshai dab tsi lawm thiab no. Es kom uas nej sawv daws tso siab thiab, peb los sib tham li no xwb. Cia siab tias peb yuav sib ntsib dua lwm daim ntxiv thiab, ua tsaug.